Turizmu iha rai-laran to'o oras ne'e seidauk hetan atensaun másimu husi governu. Tanba ne'e, eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu atu parte relevante sira atu tau hamutuk haree ba asuntu ne'e. Atu hatene informasaun kompletu, akompaña reportajen Emerenciana Pinto. Loron di'ak maluk sira, oras daudaun ha'u iha gabinete eis-titulár eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia fatin, hodi halo entrevista ho eis-Prezidente Señór José Ramos Horta, relasiona ho nia observasaun ba iha turizmu iha rai-laran. I maluk sira atu hatene kle'an liután mai asiste hamutuk ami entrevista ho eis-Prezidente José Ramos Horta. Liután turizmu nasionál. Tanba timoroan rihun ba rihun ke iha osan uitoan. Uluk, Maufak, Buifak, Timor sira bá la fakar osan iha Bali, iha Surabaya. Agora tanba pandemia, sira triste loos, labele bá fa'an matan, bá fakar osan, misalnya. Entaun, buka tau osan uitoan iha sira-nia rai nia ekonomia. Maibé para halo ne'e, governu mós tenke intervein. Governu mós tenke organiza ho funsionáriu sira. Durante 2021, por ezemplu, besik atu remata ona tan, ou pelumenus 2022, até tu nune'e, fó kondisaun ba funsionáriu sira férias ba iha foho. Ami fó semana ida extra para imi bá foho. Tanba Xina halo nune'e, kuandu Chinese New Year, sira fó osan, fó tempu ba halo turizmu nasionál, para dinamiza ekonomia nasionál. Timor bele halo nune'e, obriga ministru sira, deputadu sira, bá foho. I governu fó be per diem ba sira, sira halo saida per diem? Sira bá gasta iha foho ka, ministru sira, deputadu balun kaben-na'in rasik bá fó fali be sira-nia namorada iha Atambua ne'ebá. Ne'ebé agora daudaun ne'e? Turizmu fraku loos. I ema sira servisu Ministériu Turizmu ne'e iha esperiénsia, iha matenek, iha ideias, vizaun, ha'u haree, koñese sira, admira sira-nia kbiit, sira iha. Maibé sira bele iha vizaun, sira bele matenek, maibé orsamentu la iha, bele halo buat barak. I ha'u la hatene orsamentu agora ba Ministériu Turizmu hira. Maibé buat ne'e, ita hakarak apoia turizmu, tenke liu mós hosi BNCTL. Ya. Setór privadu. Em que governu hatete, governu tau 50 milhões de dólares ba turizmu. Para empresta ba setór privadu ne'ebé dedika an ba turizmu. Juru 2%, por ezemplu. Para halo saida? Por ezemplu, iha Tutuala ne'ebá, iha Jaco, iha Baucau, ó bele loke warung, bele loke lodgement, maibé ho kualidade, ho gostu. La'ós tau kama plástiku, kolxaun plástiku, depois be plástiku be dulas be kolxaun la sai tan, ó toba fali plástiku nia leten. Hahán tenke kualidade, serví tenke kualidade. Hanesan fatin balun iha Timor, no ba iha restaurante foun iha Novo Turismo sorin, naran Encanto. I feto-oan sira bá servisu di'ak loos. Badinas loos. I bonita de'it, sira hamnasa ba ó, ko'alia ó. La'ós hanesan fatin balun, ó bá sira oin sua rua rua. Di'ak. Hanesan ó atu bá la selu. Di'ak. Ora bem, turizmu tenke nune'e, ó apoia, iha inglés hatete homestay. Homestay signifika saida? Família hadi'a nia uma, hadi'a kuartu extra para simu guest. Ne'e mak apoia turizmu, la'ós de'it apoiu Ministériu Turizmu. Entaun, Ministériu Turizmu la'ós atu empresta osan ba setór privadu halo turizmu. Ne'e liuhosi banku. I banku ne'ebé mak di'ak, BNCTL mak di'ak. Mas governu tenke kapitaliza BNCTL ho orsamentu, para sira bele empresta osan ba setór privadu turizmu nian, para hadi'a alojamentu, hahán, formasaun, produtus, buat ne'e. Di'ak maluk sira, ne'e mak entrevista ne'ebé mak ami halo ona ho eis-prezidente señór José Ramos Horta. Entrevista ne'e, eis-prezidente mós hateten katak turizmu iha rai-laran la'o seidauk di'ak. Maluk sira atu hatene kle'an liután, keta haluha akompaña nafatin STL TV. Ida-ne'e informasaun badak husi ha'u, fila hikas ba estúdiu.